Чӑваш Ене 68 вӗр-ҫӗнӗ троллейбус килмелле. Вӗсене илме Раҫҫей Правительстви 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑна ҫитнӗ виҫӗ тимӗр ута кӗҫех транспорта ҫӳрекенсем хаклама пултарӗҫ. Ҫӗнӗ транспорт ҫӗнӗ пӗрремӗш маршрутпа чупа пуҫлӗ. Пӗтӗмӗшле 32 лармалли вырӑн. Тӑрса пыракан пассажирсене шута илсен вара унта ҫӗре яхӑн ҫын вырнаҫма пултарать. Шупашкарти троллейбус управленийӗнчи техникӑн 90 проценчӗ кивелнӗ. Чылайӑшӗпе 25 ҫул ытла усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ транспорт кӳрсе килни паянхи кун вырӑнлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Троллейбусӗ хитре, ӑшӑ, ҫутӑ. Хальхи нормӑсемпе нормӑсене тивӗҫтерме пултарнӑ троллейбус ку. Халӗ ҫак троллейбуссем ҫине пассажирсене ҫӳреме чӗнетӗп. Ку троллейбуссем пирӗн халь пӗрремӗш маршрутпа каяҫҫӗ. 68-тан виҫӗ троллейбусӗ, самый малтанхисем. Вот пассажирсене хӑтлӑ троллейбуспа ҫӳреме чӗнетӗп. Троллейбус паркне ҫӗнетни пассажирсене меллӗ ҫӳреме, сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсене те тимӗр утпа усӑ курма май парӗ. Ҫӗнӗ транспорт урайӗсемпе алӑкӗ аяларах вырнаҫнӑ май кунта ачасемпе, кӳмесемпе кӗрсе тухма та меллӗрех пулӗ. Вырӑнӗ те ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Александр Атяков.